M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale onse mwa Ambuye. Ndikulandireni ndi chimwemwe pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 17 April mchaka cha 2025. Lachinayi loyera. Lero ndi siku lopambana kwambiri. Kuyambira lero madzulo ano tikuyamba masiku atatu ofunikira kwambiri amene pa chizungu timawatchula kuti Easter Triduum. Lero madzulo lachinayi loyera, lachisanu loyera komanso loweruka loyera, masiku akulu atatu a Pasaka. Lero ndi siku lofunikira kwambiri mu mpingo wa Katolika chifukwa ndi siku limene Ambuye Yesu adakhazikisa kapena kupanga masakramenti awiri ofunikira kwambiri: sakramenti la Ukaristiya komanso sakramenti la unsembe, sakramenti la ukulu. Ambuye Yesu adapanga sakramenti la Ukaristiya, adazindikira kuti Ukaristiya umenewu uyenera kukhala ndi atumiki ake amene ali ansembe, amene amayimirira iye mwini. Choncho ansembe amayimirira Ambuye Yesu Khristu wina pakati pa anthu. Choncho lero pamene tikuchita chikondwerero chimenechi, tiyenera ndithu ndi chimwemwe kuwafunira ansembe athu zabwino zonse, komanso pozindikira kuti iwo ndi anthu ngati ife tomwe. Tiyeneranso nthawi zonse kumawakumbukira makamaka mapemphero athu. Tizikonda kuwapempherera ansembe athu kuti apitirize kutitumikira ife mozipereka komanso ndi chikondi, komanso Mulungu kuti apitirize kuwateteza kuzoopsa zina zilizonse. Mawu athu oyamba akuchokera mawu a m'buku la Exodo. Exodo mutu wa 12 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 8, kuzayambiranso ndime ya 11 kuzalekeza ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Godfrey Kasalika kuchokera ku St. Teresa of the Child Jesus, Mulale Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri ndi mawu a mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. 1 Akorinto mutu 11 kuyambira ndime ya 23 kuzalekeza ya 26. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Henry Enea kuchokera ku Our Lady of Hope, Chipaso Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 13 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 15. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo. Pa nthawi imeneyo Mulungu adauza Mose ndi Aaroni kuti, mwezi uno udzakhala woyamba pa miyezi yonse, ndipo inu mudzausandutsa mwezi woyamba wa chaka chilichonse. Kauzeni msonkhano wa Israeli kuti, tsiku la 10 la mwezi uno munthu aliyense apezere banja lake ndi nyumba yake mwana wankhosa. Ngati ambanjalo ali ochepa kuti sangadye okha mwana wankhosayo, amudye pamodzi ndi munthu wina amene nyumba yake ili pafupi, kuti akwanire anthu odya nkhosayo, powerengera chimene munthu aliyense ayenera kudya. Mwana wankhosayo akhale wopanda banga, wamwamuna ndipo wa chaka chimodzi.
mutenge kapena mwana wankhosa kapena wambuzi. Mumsunge mpaka tsiku la 14 la mwezi uno. Ndipo tsono ana a Israeli atasonkhana adzamdule pakhosi nthawi ya madzulo. Ndipo adzatenge magazi ake ndi kuwapaka pa mphuthu ziwiri zapambali ndi mphuthu yomweyo yapamwamba pa makomo a nyumba mmene adzadyera nkhosayo. Mudzayidye chonchi. Mudzavale lamba pa chiuno ndi nsapato kumapazi ndi kugwira ndodo m'manja mwanu. Mudzayidye mofulumira chifukwa ndi Pasaka ya Mulungu. Usiku omwewo ine ndidzadutsa pakati pa dziko la Igupto ndipo ndidzafetsa ana oyamba onse a ku Igupto, angakhale ana a munthu, angakhalenso ana a nyama. Pomwepo ndidzaonetsa mphamvu zanga pa milungu yonse ya Igupto. Ine ndine Mulungu. Magazi aja mudzawapaka pa nyumba mmene mukhalamo, ndipo adzakhala chizindikiro. Pakuwaona ndizidzapitirira pa nyumba zanu, ndipo kwanu sikudzakhala mliri wokusautsani, pamene ndidzasautsa dziko la Igupto. Mudzakumbukire tsiku lalikululo, ndipo mudzaliyeretse pakuchitira Mulungu chaka. Mudzatero pa mibado yonse. Limeneli ndi lamulo losatha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, inetu zimene ndidalandira kwa Ambuye ndi zimene nanenso ndidazipereka kwa inu, zakuti usiku umene adaperekedwa uja Ambuye Yesu adatenga mkate, ndipo atathokoza Mulungu adaunyemanyema nati, "Ili ndi thupi langa limene likuperekedwa chifukwa cha inu. Muzichita zimenezi kuti muzindikumbukira." Momwemonso atatha kudya, Ambuye Yesu adatenga chikho nati, "Chikhochi ndi pangano chatsopano chotsimikizika ndi magazi anga. Nthawi zonse mukamamwa chikho chimenechi muzindikumbukira. Pakuti nthawi zonse mukamadya mkate umenewu ndi kumwa chikho chimenechi mumalalika imfa ya Ambuye mpaka adzabwerenso." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 13 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 15. Chikondwerero cha Pasaka chili pafupi, Yesu adadziwiratu kuti nthawi yake yafika yakuti achoke pansi pano kupita kwa Atate. Iye ankawakonda amene anali ake pansi pano, ndipo adawakonda kotheratu. Tsono Yesu ndi ophunzira ake ankadya chakudya cha madzulo. Satana nkuti atayika kale mu mtima mwa Yudasi, mwana wa Simoni Iskarioti, maganizo akuti akapereke Yesu kwa adani ake. Yesu ankadziwa kuti Atate adapereka zinthu zonse m'manja mwake. Ankadziwanso kuti adachokera kwa Mulungu, ndipo kuti akubwerera kwa Mulungu. Choncho pamene anali kudya, Yesu adayimirira, adavula mwinjiro wake natenga nsalu yopukutira nkuzimanga mchiuno. Atatero adathira madzi m'beseni nayamba kusuka mapazi a ophunzira ake, nkumawapukuta ndi nsalu yopukutira ija imene adayimanga mchiuno. Pamene adafika pa Simoni Petro, iyeyo adati, "Ambuye, inuyo nkundisambisa ine mapazi?" Yesu adamuyankha kuti, "Zimene ndikuchitazi sukuzidziwa tsopano,
koma uzaziziwa msogolo muno. Petro adati, simuzandisambisa konse mapazi. Yesu adamuyankha kuti, ngati sindikusambisa ndiye kuti chako palibe. Simoni Petro adati, Ambuye, ngati ndi choncho, mundisuke osati mapazi anga okha, komanso manja anga ndi mutu omwe. Yesu adamuwuza kuti, munthu amene wasamba wayera yense. Palibe chifukwa choti asambenso, koma kungosamba mapazi okha basi. Sono inu mwayera, koma osati nonsenu ayi. Yesu ankamudziwa munthu wozampereka kwa adani ake. Chifukwa chake adati, sinonsenu muli oyera. Yesu atasuka mapazi a ophunzira ake, adavalanso mwinjiro wake, nakakhalanso podyera paja. Kenaka adawafunsa kuti, kodi mwazimvetsa zimene ndakuchitirani? Paja inu mumanditchula kuti aphunzitsi, ndiponso Ambuye. Apo mumalondola, pakuti ndine amene. Sono ngati ine, Mbuye wanu ndi mphunzitsi wanu, ndakusambisani mapazi anu, ndiye kuti inunso muyenera kumasambisana mapazi. Ndakupasani chitsanzo kuti inunso muzichita monga momwe ine ndakuchitirani inu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale, mawu athu kuyamba amene tawamvaja ochokera buku la Exodo, tikuphunziramo zinthu zingapo. Mphunzira mawu amenewa tikumva mmene Pasaka ya Ayuda imachitikira, pamene amakumbukira zazikulu zimene Mulungu adawachitira pa moyo wawo. Ndiye tikuona mawu athu oyambaja, malamulo a Pasaka imeneyi. Kodi ndi ndondomeko yanji imene ayenera kusatira pamene akuchita chikondwerero cha Pasaka imeneyi? Pali zinthu zambiri zimene zanenedwa mawu amenewa zimene iwo ayenera kuzisatira, koma ningofotokozapo zinthu zochepa zokha zimene ndazionanso kuti ndi zofunikira kwambiri kwa ife Akhristu. Poyamba, akamachita chikondwerero cha Pasaka imeneyi, aliyense abwere ndi mwana wankhosa opanda chilema. Aliyense ayenera kubwera ndi mwana wankhosa opanda chilema. Ichi chikufunanso kukhala phunziro kwa inu ndi ine, kuti pamene tikuthokoza Mulungu, tikupereka nsembe zathu kwa Mulungu, tiyenera kumabweretsa zinthu zimene zilibe chilema. Tizibweretsa zinthu zimene zili zabwino pamaso pa Mulungu. Tatiyeni ndi ine tiyang'ane moyo wathu. Timapempha kwa Mulungu zinthu zabwino, ndipo Mulungu amatipasa zabwino. Kodi tikayang'ana zimene ife timabwezera Mulungu, kodi zimakhala zinthu zabwino kapena zimakhala zinthu zachilema? Tiona ambiri mwa ife tikafuna kupereka nsembe zathu kwa Mulungu, timapitisa machenji. Malo moti tibwerese zinthu zabwinozo kwa Mulungu, timabweresa zosalira. Mwinanso zinthu zimene taona kuti ife tilibe nazo ntchito, timati izi ndiye ndikazipereka kutchalichi, kaya ndikazipereka kwa ansembe, kumene kwakaona kuti iwo atani nazo. Ngati tikufuna kuti Mulungu apitirize kuti chitira ife zabwino pa moyo wathu, akatipasa zabwino, ifenso timpatse zabwino. Tiyeni tikhale ndi mtima omakondanso kupereka, komanso mtima omakonda kuthokoza Mulungu poyang'anira zazikulu zimene Mulungu amatichitira pa moyo wathu. Tiyeni lero, ngati tikuona kuti zimene timampasa Mulungu si zabwino, tiyambe kumampasa Mulungu zinthu zimene zili zabwino, zinthu za mtengo wapatali. Chinthu chinanso chimene anthu akupemphedwa kuti ayenera kuchita pamene akukachita chikondwerero cha Pasaka ya Ambuye, akuti ayenera awaze magazi a mwana wankhosa pa chiseko. Ndipo chinthu chinanso akuti muzadye motere, muzavale zovala za paulendo, kufuna kuti kumbusa kuti ndife anthu amene tili pa ulendo. Tili ndi mwayi kuti panopa tikusikasika za ulendo wathu wa chiyembekezo, kuti siku lina moyo wathu wapansi pano uzatha, tizachoka pansi pano, tidzabwerera kwa Mulungu.
tiyenera kumachikumbukira chinthu chimenechi. Nthawi zonse tizivala zovala zapa ulendo. Chinthu china chimene anthu akupemphedwa kuti ayenera adyere pamodzi. Mtima wogawana ndi azathu zabwino zimene Mulungu watipasa. Anthu ambiri timakhala ndi umbombo kupyangira zinthu zimene tili nazo, sitimafuna kugawana ndi anzathu zabwino zimene Mulungu watipasa. Mulungu amadalitsa dzanja limene limagawa, dzanja limene limakhala lopasa. Ndipo tikaona mu uthenga wathu wa lero, Ambuye Yesu akuchita chinthu china chimene chikupereka chidwi kwambiri. Ambuye Yesu akusuka kapena kusambisa ophunzira ake mapazi. Kutipasa lamulo lija latsopano lopambana kwambiri, lamulo lachikondi. Ndipo tikasatira zimene zimachitika pakati pa Ayuda, timamva kuti pamene banja lalandira alendo, alendo amene asanalandire chakudya amayenera kusuka mapazi, kuti pamene akulandira chakudya akhale ali anthu oyeresedwa. Ndipo ngati mumakhala ndi chidwi pa nsembe ya misa, wansembenso amachita chimozimozi, nayenso amasamba m'manja. Ndipo pamene akusamba m'manja, wansembe ameneyo amanena mawu oti, Ambuye mundisike ku choyipa changa ndi kundiyeretsa ku tchimo langa. Kuti pamene akulandira akusandulitsa Ambuye Yesu akhale ali munthu woyeresedwa. Ndipo pakati pa Ayuda ntchito imeneyi yosuka anthu mapazi, yosambisa anthu mapazi amayigwira ndi kapolo. Choncho lero Ambuye Yesu akuchita chinthu chodabwitsa, mwana wa Mulungu akuzisisa kukhala kapolo, kumasuka mapazi a ophunzira ake. Ndipo zimene zikumpasa chidwi Petro kuti, inu mphunzitsi musuka bwanji mapazi athu? Simukuyenera kuchita ntchito imeneyi ndi akapolo. Ndipo ine simuyenera kundichita zimenezi, ine ndi amene ndiyenera kumakuchitani zimenezi. Ndipo Ambuye Yesu akuti, ngati sindikuchita zimenezi, palibe chako. Ambuye Yesu akufuna kutisimikizira kuti munthu kuti uyeresedwe pa moyo wako, uyenera kumakhala munthu okonda kutumikira anzako. Munthu utha kumapita kutchalichi tsiku ndi tsiku, kumapereka izi ndi izi, kumatchena, koma ngati mtima wako ulibe mtima wotumikira ena odzichepetsa, ulibe chikondi, sungakhale munthu woyeresedwa. Lero Ambuye Yesu akutituma inu ndi ine kuti nafenso tipite tikawasuke kapena kuwasambisa anzathu mapazi, kuyambira amene timakhala nawo pafupi. Tizikhala anthu ooneserana chikondi nthawi zonse, anthu omatumikirana wina ndi nzake posafuna kupeza phindu. Kwambiri mwa ife tikafuna kutumikira ena ndiye kuti tipezepo phindu. Ndipo pali enanso amene timangofuna kuti anzathu azititumikira, koma ife sitimakhala okonzeka kutumikira ena. Tapemphe Ambuye Yesu, iwo amene anazichepetsa pakusambisa mapazi a ophunzira ake, kuti atithandizeni ndi ine kuti nafenso tikhale anthu odzichepetsa, anthu okonzeka kutumikira anzathu ngakhale tisapeze phindu lina lililonse. Komanso atithandize kuti nthawi zonse tizikhala ndi njala yomakonda kumulandira iye mu sakramenti la Ukaristiya, tili anthu oyeresedwa. Amen.